Jauh satu, deh. Kuat, deh. Bola. Bola, satu bola. Tarus, tarus, tarus. Samping, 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 samping. Weh, kamu main bola, kamu baku pukul. Slow, slow. Benteng, kalo Haleluya hari Senin mulai. Kalo Benteng beta belum dapa informasi ni. Malah balom. Kalo Haleluya Senin. Senin su kick off. Haleluya, yang 25, U25. Sapa? Toking. Toking final deng Katong Skit. Iyo, main bage-bage saja, maksudnya main pola to, tak, tak. Masuk. Out, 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 out. Biru bola, biru, biru, biru. Biru, tenang, tenang, biru, biru, biru. Ulang, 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 ulang. Ya, iya. 100 juta, juara satu 35. Lumayan langsung. Kanyang. Maso lapan sa 1 juta. Lapan basar 1 juta satu. Awas. Tuh. Yang su bajalan ni Sion. Yang U25 Sion. Yang Sion di Karpan, ih, tapi ta ngala lapangan jua. Kaya tai sa bagitu. Kaya paksa akang bagitu. Iya, paksa biking. Kaya paksa turnamen. Kalo seng baik. Itu akang bagus. Di galala. Oh, itu lai. Oh, malah. Nazaret. Seng bae lapangan. Paksa biking. Tampa parkir sa stenga mati. Piston tak kamareng dia suka suara beta tu. Cuma abang, katong su perbaiki akang pung atap-atap samua ganti deng seng. Kamareng kan kalo ujang kan dia itu to. Tarpal. Di atas lai su perbaiki samua tu. Di Benteng. Iya, tarpal tapi dong su ganti. Seng, dong su ganti deng, bukan seng, apa itu yang kaya begitu? Bukang, apa ni yang besi lai? Tapi kaya sana te. Kaya sana te, puskesmas pung depan. Woi! Menutup. Aduh, orang yang for bola mulus-mulus sa bagitu bagimana? Eh, kamu stop deng kamu pung tok-tok, pi biking lomba biking robot ka? Tau, paling baribut, siang malam, siang malam, mangkali katong tinggal di luar angkasa boleh, bukan saja dapat. Di Mekasa ada orang maeng tok-tok sampe orang. Apa su viral? Sampe artis-artis maeng tok-tok, weh. Hah? Artis-artis. Iya. Permainan seng bermanfaat. Minggir, weh. Orang Jepang saja yang negara maju itu saja pernah maeng barang bodo-bodo. Pi balajar sana, biking apa ke, biking lomba biking robot ka apa. Weh. Rama, Rama, Rama. Awas. Jam berapa? Sampe jam 10 ya? Wih. Seng bisa itu.